ubuyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni unguyena muntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke namhlanje. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga abantu balala kopipe, ukhona kula pipe uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba ke sibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke nesibukeleni kuzo bazalwane. Sithabatha ithuba sibulise kumuntu wonke osimameleyo bazalwane, sinibulise kwindawo zonke enisimameleni kuzo. Icawa yabantu abangacawiyo ke iseyiqalile ngoku ihamba kunye nam usihle bonane, ndingahambi ndedwa ke nam ndihamba nalo mkhosi. Masibulise ke koomama, utata, oobhuti nakoosisi nakontangandini nakuye wonke umntu osibukeleyo ngale njikalanga ngelihle lombukeli wethu uKristu. Sithemba ukuthi ke nohlala nathi ide ibe yilaa ntsimbi yethu yokuphuma. Ewe ke bawo. Khawuleze ke yobachazela bonke abantu into yoba icawa yabantu abangacawiyo iqalile. Masivule bawo inkonzi yethu namhlanje ngomthandazo. Masithandaze bawo. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo wethu, Thixo onamandla amakhulu, Thixo wakudala, Thixo wendulo, Thixo wena walanyalo ngelizwi elimnyama. Thixo sisondela phambi kobuso bakho ke Thixo olungileyo, sisondela phambi kwetrone yakho Thixo wethu olungileyo, sitarhuzisa Thixo wethu olungileyo, sicengana nawe Thixo onamandla amakhulu. Sisithi Thixo wethu akekho uThixo ofana nawe Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Asimbonanga Thixo wethu Thixo ofana nawe Thixo. Babekhe bazama Thixo wethu olungileyo ukubalinganisa uThixo, Thixo wethu olungileyo, kodwa bafana namthanyana Thixo wethu olungileyo. Usengila Thixo ke Thixo wethu olungileyo wawukhokhela amasirayeli Thixo wethu olungileyo. Usengila Thixo wethu olungileyo wawukhokhela Thixo wethu o-Eliya no-Elisha Thixo wethu olungileyo. Usengila Thixo namandla amakhulu wawukhokhela Thixo wethu olungileyo uDavide avakale sithi Thixo namandla amakhulu uYehova ngumalusi wami Thixo onamandla amakhulu nguye Thixo wethu olungileyo. Usengila Thixo uqolelayo Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu wayiqolela oPetrose Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu ze ningamlibali Thixo wethu noPetrose Thixo wethu olungileyo. Usengila Thixo namandla amakhulu, Thixo wabazali bethu Thixo olungileyo. Usengila Thixo uwokhokho lethu Thixo namandla amakhulu, baThixo olungileyo basithwale ngamazinyo Thixo namandla amakhulu. Kwavela ngoku kwabonakala Thixo wethu olungileyo kuvela iziqhamo ezifana nathi Thixo wethu olungileyo. Sincede ke Thixo namandla amakhulu Thixo wethu olungileyo, ungasuki nomzuzwana kuthi Thixo wethu olungileyo, nokuba Thixo wethu olungileyo ngamanye amathuba simane sukuhlazisa Thixo wethu olungileyo, ngoba ngamanye amathuba Thixo wethu olungileyo simane sukunyusela impumlo sikunyevulela Thixo wethu olungileyo, ngoba ngamanye amathuba Thixo wethu olungileyo sithetha kakubi ngawe Thixo wethu olungileyo, kodwa wena Thixo wethu olungileyo siyakucela Thixo wethu olungileyo ungasincami wena Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Singabheka phi na Thixo namandla amakhulu xa singena kubheka kuwe Thixo wethu olungileyo? Kuba sinoyekelelwa nguwe Thixo, singabonakala siphalala njengamanzi Thixo wethu olungileyo. Sincede ke Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, sizizimvu zakho Thixo wethu olungileyo. Umane Thixo wethu olungileyo usinqwanqwade endleleni Thixo namandla amakhulu, ngoba Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, sithi Thixo olungileyo xa sifuna ukwenza okulungileyo Thixo namandla amakhulu ibe kungoko Thixo wethu olungileyo sisenza Thixo wethu okungalunganga Thixo namandla amakhulu. Thixo wethu olungileyo siyaqonda Thixo wethu olungileyo, siyazi Thixo namandla amakhulu kakade umuntu Thixo wethu
olungileyo umsithelise kancinci ebuthixweni, Thixo namandla amakhulu. Yile nto ke Thixo olungileyo sisiza kuwe, Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu sizowucela amandla, Thixo olungileyo owuqala iveki, Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu sizowucela amandla ukuphinda kwakhona sizame, Thixo olungileyo sizowucela Thixo amandla, Thixo olungileyo ukujongana, Thixo olungileyo nemicelimngeni, Thixo olungileyo eveki, Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu umkhonzi wakho, Thixo olungileyo uzasinika Thixo indlela, Thixo olungileyo elilizwi lakho, Thixo olungileyo ilungisa ke Thixo olungileyo imihlaba Thixo ezowela kuyo, Thixo namandla amakhulu lungisa Thixo olungileyo imihlaba Thixo olungileyo ezothi Thixo olungileyo ikubonakala Thixo ifukama phezu kwayo, Thixo namandla amakhulu. Noba Thixo olungileyo akukho ngoku, Thixo olungileyo, noba Thixo olungileyo akukho ngomso, Thixo namandla amakhulu. Lithi Thixo olungileyo xa licinge ukuphuma Thixo ilizwi lakho Thixo namandla amakhulu libe ngumthi Thixo olungileyo ozawunika isiqhamo, Thixo namandla amakhulu. Kubonakale igama lakho lizukiseka Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Thixo yehlele ezantsi ke Thixo olungileyo kumakhaya ngamakhaya kwiindawo zonke Thixo olungileyo ziliva ilizwi lam, Thixo namandla amakhulu. Wehlele ezantsi Thixo olungileyo ubonakale wena njengoThixo, Thixo olungileyo uhlambulule Thixo olungileyo konke Thixo okungahlambululekiyo, Thixo namandla amakhulu uncede Thixo olungileyo apho Thixo olungileyo isimo khona Thixo kubonakala ingangathi asinokulunga, Thixo olungileyo sikunika uzuko Thixo olungileyo, sikunika imbeko Thixo olungileyo. Cela ke Thixo olungileyo utshize Thixo kumakhaya Thixo onke Thixo amandla amakhulu utshize Thixo olungileyo kumntana wonke Thixo olungileyo onegalelo Thixo olungileyo phakathi kwenkqubo Thixo namandla amakhulu. Siyakuthandaza ke Thixo olungileyo, sikuthembile ukubana izicelo zethu uyazenza ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Bawo wethu osezulwini mangiphathwe
Bawo ke masibulele ngokuba usivulele inkonzo yethu yanamhlanje. Futhi samkele abantu abasandula ukusijoin. Nifika ke kakuhle bazalwane xa sisandala ukuyivula le nkonzo. Ithi loo nto nawe ke sele ungena kule nqwelo siqhubeke kakuhle. Okunye ke bawo phambi koba siye kude bawo masikhawuleze sisuse uchuku endleleni ukuba ukacofi usubscribe. Siyakucela ke ucofa usubscribe. Umnikelo lo sicela nje okumnikelo ukwenzela njengokuba siyinkonzo nje sibe ngathi siyinkonzo yamanyani ngoba ukhona umnikelo. Ubuyayithanda ke le nkonzo cofa like. Singabi inkonzo nje baba sibe ingqungquthela. Sibe ingqungquthela bawo sibe ingqungquthela. Ke bawo kuye kwenzeka ke kwesa sikolo kwa u-ICT wa provide tablets. Ke kwabonakala nje bayangena ku YouTube. Sathi ke bangalibali ukucofa usubscribe. Abakacofi ke bonke usubscribe. Bazalwane ndiyanicela cofani usubscribe. Sisafuna nje usubscribe ukuba nifunde ke ngoku xa lisekhona iswazi ba. Hayi alekho bawo benza ukuthi bavumelekanga iswazi. Benza ukuthi uba lisekhona bawo funeka ibe homework. Unda subscribe uthi yes sanibona homework. Yes sanibona homework. Hayi bawo kucela nje into yoba bacofa usubscribe ugqiba baphinde baqhubeke benze izifundo zabo ngoba ixesha elicritical kwi-term. Abantu ke bayabhala imviwo zabo. Sasele sinibeka nasemthandazweni ke bazalwane. Umuntu ocofe usubscribe uzafumana umthandazo. Banayo nento yobuza bawo into yoba bazawufumana ntoni. Bafumana umthandazo. Bazalwane. Baloku usubscribe bawo idlondo ufumana icawe yabantu abangacawiyo first hand. Yeah. First hand. Singamane sikubalisele into yabe kuthethwa ngantoni. Bawo ke abantu ke abasandula ukusijoyina siye sithi emveni koba sicele abantu basubscribe uchuku lusuke luyecaleni siye kulento iluvutho ndabo. Bawo abantu ze basilinde phi. Bawo sicela ke abantu basilinde kule ncwadi yendumiso isahluko ngo-27 ivesi ke sizofunda ke kula vesi yesine. Incwadi yendumiso chapter 27 verse 4 emveni ke kwale ingoma. Nendokwenza mandalo khafaka ingoma Mongameli sisho.
imnika amandla lo tata le ngoma. Mayiphindwe bawo le ngoma. Imnika amandla lo tata le ngoma. In fact, mayiphindwe. Ninentokaza manje khawufaka ingubo. Masifumane ke ilizwi lethu libhaliwe kwincwadi yeNdumiso ngesahluko sama-27 kwivesi yesi-4. Ukukholosa ngoThixo ngokungoyiki ekaDavide. Incwadi yeNdumiso chapter 27 verse 4 isihloko sithi ukukholosa ngoThixo ngokungoyiki ekaDavide. Funeka ke ngolhlobo icele ndonye kuYehova ndifuna yona, ukuba ndihlale endlwini kaYehova yonke imihla yobomi bam, ndibone ubuhle bukaYehova, ndipicothe etempileni yakhe. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku naphakade. Amen. Amen. Siamo
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Kwincwadi yendumiso bazalwane u27 verse 4 ndicele ntonye kuYehova ndifuna yona ukuba ndihlale endlwini kaYehova yonke imihla yobomi bam. Simane sichwechwa ke bazalwane, simane sichwechwa. Sihleli nje sichwechwa nje sichwechela iPasika. Baba. Nathi ke sizawumane siyichaza loo nto into yokuba sichwechela iPasika. Kodwa ke singekho apho bekukhumbuza nje njengabantu ke abangasacawiyo abanye bethu simane sikhumbuze into yokuba apho siyakhona ngoku siye ePasikeni. Kodwa ngoku sikuDavide. SikuDavide apho eqiniseke ngokukholosa uThixo. Ngoba eyona nto engathi iyabonakala apha ingathi lo mfo uqinisekile ngokukholosa uThixo. Ngoko ke uDavide lo esimaziyo owayeyinciko wabo eyayihlala endle. Uyena wayekholose nguThixo edibana nebhere endle ifuna ukuqwenga impahla emfutshane yakowabo. Kodwa ngenxa yoba lo mfo wayephiwe amandla nguThixo ude athi xa ekukhulula izinto ezizintsimbi ezawulwa noGoliathi athi uYehova lo wayekhe wandikhusela ethupheni lebhere iya kundikhusela nakulo mfilisti. Ngoba lo mfo uyakuqonda ukukholosa ngoThixo. Ude athi bendingafana ndirhawulwe ngumkhosi suke ingoyiki inhliziyo yam. Ngoba lo mfo wakhe waleqwa yikumkani inomkhosi ongaphantsi komthetho kakumkani uleqa yena. Kodwa wakhuselwa lo mfo nguThixo. Bendingafana ndiphakanyelwe imfazwe ndisuka ndithembe noko. Lo mfo xabana kwakhe nokumkani usemveni kokuba ebekwe phambili into yokuba makakhokele umkhosi kakumkani kwimfazwe ezazikho ngelo xesha. Baze bathi abantu abangoomama ukumkani uSawule ubulela amawaka kodwa uDavide ubulele amawaka ngamawaka. Yamcaphukisa loo nto ukumkani. Kodwa lo mfo kubonakala into yokuba kwimfazwe eziya wayengathembanga amandla akhe kodwa wayethembe uThixo. Ibonakalisa into yokuba lo mfo uqinisekile ngokukholosa nguThixo. Ingangathi lo mfo xa ndimmamele kule vesi eyona nto ayifunayo kukuhlala endlwini kaThixo. Ngoba ingangathi uyayiqonda into yokuba ngaphandle kwendlu kaThixo kukhona ukubanda okanye kukhona ukuhlupheka ngaphandle kwendlu kaThixo. Ngoba naye lo ubuqu wakhe waphuma amathumba emakhwapheni wachambaza kakhulu kube cinga zonke izinto azinikwe nguThixo zezakhe. Kuba wayebekwe esihlalweni sobukumkani waphuma endlwini kaThixo. Ngoba ngoku nguye othuma abantu into yokuba baye emfazweni. Lo mfo wacinga into yokuba makangene entsimini yenye indoda abe uThixo sithi ungayenzi loo nto Davide. Ngoba lo mfo ngoku wakhe
wacinga into yokuba ihlabathi lelakhe, waphuma endlini kaThixo wazenzela into zakhe, wamyeka uThixo. Kwaphuma iziphumo zezandla zakhe okanye zemisebenzi yakhe, kwade kwakhona umntwana. Wambonisa uThixo into yokuba umntwana wasike wagula. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje akancedakala. Abangathi ubheka kwelinye icala wayiqonda lo mfindo yokuba ndiphumile endlini kaThixo, wombatha ingubo ezirhwexayo. Bantwana bahle bakaThixo, ecela uThixo into yokuba makambuyisele ngaphakathi, aphilise unyana wakhe, ngoba ngaphandle mfo kaMnguni kuyagodoleka, ngaphandle kukufa. Wayibukela le nto uDavide engenawo namandla, ngoba ngoku ebeyenza ebecinga into yokuba ihlabathi eli lelakhe. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi andiyazi le nto ibhalwe ngeliphi ixesha, kodwa mhlawumbi ndicinga into yokuba uyibhale emveni kwexesha lokubona into yokuba ndakuphuma ngaphandle endlwini kaThixo, ndiye ndibone into yokuba la mandla ndicinga ndinawo ayisingowam na. Ngoku lo mfo kwizinto zonke anozicela, namakhosikazi la maninzi abawanikwa nguThixo, ingangathi eyona nto ibalulekileyo kukuhlala ngaphakathi endlini kaThixo, ngoba izinto bezisenzeka kakuhle ngenxa yokuba ebehleli ngaphakathi. Waphuma ngaphandle wabona into yokuba ngaphandle koThixo, noba ndicinga ndinamandla ngakanani, ayisekho into enokwazi ukuyenza. Ndicele ntonye kuYehova. Bantwana bahle bakaThixo, ndicele ntonye kuYehova, bazalwane bam abathandwa yiNkosi, ukuba ndihlale endlwini kaThixo. Bantwana bahle, ukuhlala endlwini kaThixo mfo kaMnguni kunezinto kunamaqithiqithi okuvele nje kuthi gqi ecaleni. Bantwana bahle bakaThixo, ukuhlala endlwini kaThixo kukho izinto ongaziqondanga, kunjalo nje ingathi endlwini kaThixo kuwa entlokweni yakho nezinto ezingakufanelanga. Bantwana bahle bakaThixo, lo mfo lo bengakongamelanga noba uthanjisiwe kowabo, kodwa ngenxa yokuhlala endlwini kaThixo gqitha, ngoba nalo andimonyulanga. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuhlala endlwini kaThixo bakujonga abantu bathi wena awufanelwanga yinto ethile, besithi uThixo ndifuna kanye lo. Ngoba ukuhlala endlwini kaThixo kunezinto, kunamaqithiqithi nje owawo. Mhlambi kule ndlela yokuya kuthi ePasikeni okanye kule ndlela yokuya kwethu ePasikeni, bantwana bahle bakaThixo, sifundiswe into yokuba sakujongana nomnqamlezo, ze siwujonge umnqamlezo ozawubekwa emagxini ethu, siwujonge siphakathi endlwini kaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi lo mfo kaMnguni uprofetha nento ezayo ngaphambili, ngoba athi uYesu akuyibona into yokuba uPetrosi ufuna ukuyithatha le mfazwe ayenze eyezikhali. Bantwana bahle bakaThixo, le imfazwe asiyiyo eyezikhali. Bantwana bahle bakaThixo, wayithatha indlebe wayibuyisela, ngoba akumelanga kuliwa ngezigalo, le yeyomoya. Bantwana bahle bakaThixo, umntu oyaziyo into yokuba lapho ndiyakhona kuzaba kubi, kodwa aqiniseke into yokuba mna ndihamba noThixo, iyasuka loo nto enhliziyweni yakhe, ahambe ngethemba. Ngafanele ndirhawule ngumkhosi, suke ingoyiki inhliziyo yami. Siyambukela uYesu ehamba mfo kaMnguni, ehamba noJudas apha ecaleni kwakhe. Bantwana bahle, ade atye naye etafuleni. Bazalwane bam abathandwa yiNkosi, kodwa inhliziyo yakhe ayinaloyiko. Ude ame futhi athi phakathi kwenu ukho oza kundincatsha. Bantwana bahle bakaThixo, umuntu oyaziyo amane ebuza into yokuba ingaba ngubani lowo, kodwa uYesu abemile into yokuba le ndlela noba ingakraka noba ingambi, ngenxa yokuba ndikholose ngoBawo wethu osezulwini, le indlela ndiza kuyihamba. Namhlanje sizokuthi nokuba uya kweliphi icala, ukuba uhleli endlwini kaThixo, uloyiko lwesuke enhliziyweni yakho. Ndicele ntonye kuYehova, ndifuna yona.
lento ayicalayo ingangathi akaziboni ezinye izinto noba zingafika kodwa ndifuna yona. Bantwana bahle bakaThixo, ndingazifumana zonke ezinye izinto kodwa uba andiyifumene ngale andizuxola mna, ngoba eyona nto endiyinqwenelayo bubushushu bendlu kaYehova. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba umntu nokuba angahlala ecaleni kwecango okuba nje abe phakathi endlwini kaYehova uyayazi into yokuba apho lukhona ukhuseleko. Ndifuna yona. Mhlawumbi ke abantu basecaweni bazamane bebuza mfokamngoma, ufuna ntoni wena? uDavide uthi ndifuna yona, wena ufuna ntoni? Mhlawumbi nale nto ifunayo uyifuna uphi? Bantwana bahle bakaThixo, ngoba eyona nto ibalulekileyo kuhlala endlwini kaYehova. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba siyakwazi mhlawumbi nokucinga into yokuba indawo kaYehova siyayazi ukuba yephi, kodwa uyatsho umbhaleli into yokuba lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo. Apho ukhoyo kusenokwenzeka okanye masithi yindawo kaThixo leyo, okanye apho ukhoyo yindlu kaThixo, ngoba yonke indawo okuyo yekaYehova. Bantwana bahle bakaThixo, noba ungangaphandle komnquba oyicawa, bantwana bahle bakaThixo, noba ungangaphandle kwesakhiwo, kodwa hlala endlwini kaThixo. Ungaphumi ecaweni, uphume kuThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba yingozi leyo. Kunjalo nje umuntu ebezawuthi yingozi yebhasi leyo, mfokamnguni, uzawuzibona ungakwazi ukuphuma kule nto uzifaka kuyo. Ukuba uphuma etyalikeni kwisakhiwo, kwizinto ezinendonga zabantu, abantu abamele besithi apha yicawa yasekhaya le, ngenxa yokuba wena ufike bumini ungazivi into yokuba uyabhilonga apha, uphume kulo cawa. Loo nto ayithi uzophume nakuThixo. Nkosi yami, ngoba eyona nto ebalulekileyo yindlu kaThixo. Indlu yabantu yona ungahlala ngaphandle kuyo, ayinamsebenzi loo nto. Indlu yabantu ungahlala ngaphandle kwayo, kodwa eyona nto ebalulekileyo ukuze wena ube nokwazi ukuphila kakuhle, ukuze wena uwafumane amaqithiqithi kaThixo, hlala endlwini kaThixo. Nkosi yami. Unjalo nje uThixo ayingomntu ugxotha abantu endlwini yakhe. Bamzalwane bam abathandwa inkosi, uThixo into ayikhetha ukuyenza kokuba akukhusele wena ezindleleni zakho zonke. Nangoku yanga thina singanqwenela ukuhlala endlwini kaThixo ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen.
Bawo, Baba, siza kuwe ke ngoku bawo. ukuba ngihlale endlini kaYehova yonke imihla yobomi bami. Mandibulise-ke kuwo wonke umuntu bakhona ngale mini yanamhlanje okanye ngale njekalanga yanamhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Ndizobungqina ukuba noko la athethiweyo ayinene kwaye ayinyaniso, kwenzela ukuthi noko ingangabi ngathi uthetha izinto zakokwenu. Nkosi yami. Lo mfo ubusomcacisile, nam ngengazukuphinda ke indlela ubusoyihambile kuba ihlale endlini kaYehova yonke imihla yobomi bam. Nkosi yami. Lo mzalwane ucela ke esi sicelo, Nkosi yami. ubongoza uYehova ukuba ahlale kuye kukho ke xa ungena ebugqirheni Nkosi yami. uthathwa uyokwenziwa umkhwetha kwigqirha elo uzobe ulibonisiwe ukuba lukuweze Nkosi yami. kolu hambo ubizelwe lona. Funde izinto ezininzi ke phaa, Nkosi yami. kodwa kuthiwa kuqhawulwa unxibelelwano phakathi kwakho Bawo. nezinto zangaphandle. Okay. Kuba ngoku ke mhlawumbi sekusetyenziswa neemfonomfono, Nkosi yami. mhlawumbi kuthiwe lixesha leefowuni eli, kuphinde zithathwe zibekwe, qhubekekwe ke nezo kuqhubekekwe kuzo. Kukho nezicawe ke mhlawumbi simane sizibona, Nkosi kuthiwe yami. abantwana bakhona bayotrona khona, Okay. bafundiswe ke izinto zakamoya, Nkosi apho yami. bafundiswe indlela yokwenza Nkosi yami. nendlela yokuziphatha phakathi kwabantu. Bawo. Kodwa eso senzo eso sikulumla Bawo. kwizinto zezwe nezinto zangaphandle. Nkosi yami. Nakweli xesha ke bebekhona abantu ababingeleli, mhlawumbi nabaya babesithi kuHana, susa isiselo esinxilisayo emlonyeni wabo, bebegada izinto zikaThixo, Bawo. bephicotha
nemicimbi yezulu yakulothixo. uDavide uyibonile ke lento, ewe bawo, wayiqwalasela, wajonga isimo sakhe, waqonda ukuthi hayi man, eyona nto umhlawumbi inokundinceda ngoku, ngoba ndithi ngamanye amathuba ndifuna ukwenza oku, suke ndenze okuya. ewe tata, Ndithi ngifuna ukuthetha oku, lisuke ilwimi lam linqashe okuya. ewe tata, Ndithi ngifuna ukucinga oku, isuke ingqondo yam icinge okuya. Athi ke ndicela nto yinye okanye ndacela nto kuYehova kwaye ndifuna yona. Bantwana bahle, bedinga ukuze ndihlale endlini kaYehova imihla yokudla ubomi bam bonke. Bantwana bahle, ngoba uyayibona ukuthi indlebe zakhe akazivalanga, ukuthi bantwana bahle bedinga imimoya yangaphandle nezinto zangaphandle zingcolise lento ingaphakathi. Bantwana bahle bedinga, ngoba ngamanye amathuba sithi sihamba sifune okanye sihamba sidibane nezinto ezizokubangela ukuthi zingcolise lento ilapha ngaphakathi. Bantwana bahle bedinga, umhlawumbi uthi xa uhleli kokwenu uthi ngexesha elithile ndiza kufunda isibhalo, ngexesha elithile bantwana bahle bedinga ndiza kuthandaza. Bantwana bahle kodwa kubekho into eza kugqobhagqobha, bantwana bahle bedinga ikulibazise ekutheni ukuthi wenze lento bekufanele ukuthi uyayenza. Bantwana bahle bedinga le nto ke uDavide umhlawumbi enqwenela efuna futhi ukuthi ahlale endlini kaYehova. Bantwana bahle bedinga yonke imihla yakhe yobomi bakhe. Bantwana bahle bedinga aphicothe. Bantwana bahle bedinga izinto zasetempileni. Bantwana bahle bedinga, ngoba ngamanye amathuba amaxesha amaninzi ekudleni kwethu ubomi siphicotha. Bantwana bahle bedinga izinto, bantwana bahle bedinga ezingezizo ezikaYehova. Bantwana bahle bedinga, kodwa xa uhleli etempileni bantwana bahle bedinga uthi nokuba umhlawumbi uyonqena, bantwana bahle bedinga ukuthandaza, usuke uve lona usecaleni kwakho ethandaza. Bantwana bahle bedinga nawe uqonda ubana hayi mani mandiphathelele. Uthi xa usithi amanye amathuba usonqena ukufunda isibhalo, ubone lona usecaleni kwakho efunda isibhalo, usuke nawe uphathelele. Bantwana bahle bedinga ulibale ngezinto zezwe. Bantwana bahle bedinga, ngoba izinto ezibangela ukuthi singamkhonzi kakuhle uThixo, ezibangela ukuthi singamnquli kakuhle uThixo, zizinto ezezwe ezijobhajobha ingqondo zethu nenhliziyo zethu. Sithi sifuna ukwenza oku, isuke ithi qathi into yokubana kanene endlini akho kutya. Bantwana bahle bedinga, uthi xa ufuna ukusebenzela uThixo ithi qatha into ethi kanene anamsebenzi. Bantwana bahle bedinga, uthi xa ufuna bahle bedinga ukwenza ukulungisa uncama imali yakho, umhlawumbi ayivela into ethi kanene wena awunasi ihlangu endlini konje unikeza. Bantwana bahle bedinga dinga into yakho yokugqibela, kodwa uDavide ngoku udikiwe. Dinga zezo zinto, ufuna ukusondela kuThixo kakade. Bantwana bedinga endlini kaYehova, bantwana bedinga kukho izixolelo nezibele. Bantwana bedinga akafuni, bantwana bedinga ukusuka obushushwini okanye ukusuka endaweni enoYehova, ngoba ubonile ukuthi uYehova akamyekeleli umntu wakhe. Bantwana bedinga nokuba umhlawumbi abazali bakhe, bantwana bedinga nokuba bantwana bedinga
mhlambi abantu kwabo bamlibala ngezolo, kodwa uYehova yena akamlibali umuntu wakhe. Babathi bedinga sonke masihambeni, babathi bedinga xa okanye masihambeni, babathi bedinga ngobana umhlambi asiyanga endlini kaYehova. Babathi bedinga sahlala khona sasuka, babathi bedinga sancama imizi yethu, sancama amakhaya ethu, babathi bedinga sancama zonke umhlambi izinto sawuhlala enkonzweni. Babathi bedinga kodwa masikwazi ukubloka ilizwe, babathi bedinga okanye ingxolo yelizwe nokuhlokombisa lekwalizwe. Babathi bedinga siyazi, babathi bedinga into ekufanele ukuthi siyingenise kule tempile. Babathi bedinga ngoba umzimba wethu uyitempile kaYehova. Siyazi babathi bedinga sibe nendlebe zakamoya ezikwazi ukuhluza. Babathi bedinga izinto ezikuthi masizithathe nethi mase singazithathi. Babathi bedinga lento athi lo mzalwane apha, ngicela ukuhlala endlini kaYehova yonke imihla yobomi bami, ndibone ubuhle bukaYehova. Ngoba ngamanye amathuba asiboni ubuhle bukaYehova, Nkosi yami, ngoba asihlelanga endlini yakhe. wetata Kahle bedinga inhliziyo zethu, ngoba kuthiwa lo umzimba itempile yakhe. Bahle bedinga inhliziyo zethu mhlambi asisekho etempileni kaYehova. Ke namhlanje uDavide uyasikhumbuza ukuthi masihlaleni endlini kaYehova. Abanye abantu babalisa ngobuhle bukaYehova. Bana bahle bedinga kudala wena uqhuba isevisi, bana bahle bedinga endlini okanye bana bahle bedinga aphela ekholweni awude ububona ubuhle bukaYehova. Abanye bana bahle bedinga bangena apha kuwe bafundiswe nguwe izinto zikaYehova, kodwa wena awude ukhilekelwe zimfihlo zezulu, kuba bana bahle bedinga awuhlelanga, bana bahle bedinga awuhlelanga endlini kaYehova. Izinto zikaYehova uyathetha uYehova. Nabanye abantu bana bahle bedinga bayambona uYehova ethetha nabo. Bana bahle bedinga usukuthi ayisuka bayazenzisa abantu. Bana bahle bedinga kutheni mina kudala ndazalelwa apha kule nkonzo, kodwa zange ndayifumana lento bayifumanayo. Zange bana bahle bedinga ndaphakanyelwa nangumoya. Bana bahle bedinga kanti ingxaki kwalapha kuwe, inhliziyo yakho iyalabalaba ithi lapha ibe ipha. Bana bahle bedinga awuhlelanga wazinza. Bana bahle bedinga endlini kaYehova awuyazi yona nto uyifunayo, ngoba uDavide uqinisekile isicelo sakhe. Bana bahle bedinga ngoba thina namhlanje sicela lena ngomso asisathethi loo nto. Xa ubona omnye umuntu eqhuba into okanye ehamba ngento ethile okanye enxibe into ethile ucela leya into, bana bahle bedinga uhambe nomrhiba. Bana bahle bedinga usilibale isicelo sakho, kodwa namhlanje eyona nto siyifundiswayo ukuthi masiyazi. Bana bahle bedinga eyona nto siyicelayo noba siyazinikwa ezinye izinto, ngoba ngamanye amathuba uYehova xa sumcela uhle ngokusuke akhuphe enye nto, eyona nto singayicelanga. Bana bahle bedinga uphinde ubuyele kuYehova ucele leya ubuyicela asuka kunikene uYehova. Bana bahle bedinga uDavide izandla zakhe sezixhakalala zinjalo zintsikelelo zikaYehova, kodwa umile. Bana bahle bedinga ndicela yona. Bana bahle bedinga nathi ke unayo into oyicelayo kuYehova, cela yona. Bana bahle bedinga ucelisise yona, uthi bana noba uyakunika umhlambi ufana nala mzalwane wayesilwa nengelosi, andikuyeki ungekanisikeleli. Bana bahle bedinga ngoba lo muntu ikhona into bana bahle bedinga emthalayo ngasemva. Bana bahle bedinga ngoba uyayazi eyona nto ayifunayo. Akasigcine ke uYehova
makabukhanyise uYehova ubuso bakhe. Sisacela kwaye sisafuna ukuhlala endlini yakhe yonke imihla ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo omnye umuntu ke benokuthi xa ijonga uDavide azibone nezinto uDavide azenzelwe nguThixo. Nkosi yami. Azibuze into yokuba uDavide esikelelwe kangaka nje nguThixo ngoba kwa isihlalo sobukhosi vokamnguni yayiliwonga likaThixo. Nkosi yami. Davide kutheni kwizinto zonke anozifuna kuThixo acele lento? Ngoba ingangathi lo mfo akaceli ukuphumelela emfazweni kodwa cela ukuhlala ngaphakathi. Mhlambi omnye umuntu akanayiqonda ubunzima nobunzulu balonto ngoba ubona izinto uDavide azenzele nguThixo. uDavide uphelelwe zizinto zokwenza, yilento ecela into engenamsebenzi ngoba ingangathi kwawethu amehlo uDavide uyathandwa nguThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa uDavide aphingathi uyayiqonda into yokuba uyakwazi ukusikelelwa nguThixo kodwa uphume endlini kaThixo ngenxa yokuba uye wacinga into yokuba izinto zikaThixo zizinto zakho. Bantwana bahle bakaThixo, kuyenzeka bawumnguni into yokuba abantu baphiwe nguThixo, kuyenzeka into yokuba abantu babekwe ezindaweni nguThixo, bamise loo nto into yokuba mna ndisikelelwe nguThixo. Abanye bade bathi yenzani njengam, kunjalo nje bade bafikelele nakwithuba
yokuba banyevulela abanye abantu abacingi into yokuba abancedwanga nguThixo, kanti ngokwenza njalo bayaphuma endlwini kaThixo. Umntu amisi into yokuba mna ndiyathetha okanye uThixo uyandinceda, bantwana bahle bakaThixo, kanti waphuma kudala endlwini kaThixo. Zininzi ingcweleka ngenxa yokuba yena uthathe ukuncedwa kwakhe nguThixo wakuthwala entloko kwasinda abanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi khawukhangele, ewe uncediwe nguThixo, kodwa khawukhangele into yokuba ingaba usesendlwini kaThixo na, ingaba awenzi ngesiqhelo na, ingaba uThixo usengakwicala lakho na. Ngoba bazalwane bam, abantu bayakwazi into yokuba basebenzise izinto zezolo, bacinga into yokuba uThixo usahamba laa ndlela. Bantwana bahle bakaThixo, wakhe wam uMoses wacinga into yokuba izinto zikaThixo zizinto zakhe, wathi ndizawubetha apha kuphuma amanzi, walibala into yokuba ebethunywe nguThixo le nto. UThixo wambeka phezu kwentaba wathi ijonge nantsi yayikanana, kodwa wena awuzofika. Ngoba abantu bayakwazi ukuncedwa nguThixo bade baphume endlwini kaThixo kuba becinga amandla abawanikwa nguThixo ngamandla abo. Namhlanje mhlawumbi mfo kaMnguni sizokukhumbuza into yokuba wakuncedwa nguThixo, uzumane uzijonga mani into yokuba andiphumi endlwini kaThixo, ngoba isiphiwo sakho uyakwazi usisebenzise for ixeshana, kanti baninzi abantu abafa ngenxa yokuba wena uthi uncedwa nguThixo kanti waphuma kudala endlwini kaThixo. Akhona amaxesha obubi. Ewe tata, Khona amaxesha khona amaxesha obubi. ukuba iintshaba ezi zize njengolwandle kuwe. Ewe nkosi yam. Khona amaxesha apho ukubona isidima sakho Awu nkosi yam. sirhuqwa elidakeni, uzibone Ewe nkosi yam. izwe likuhlubule waze. Ewe bawo. Akhona amaxesha Akhona amaxesha anjalo ebomini, kodwa eyona nto isincedayo Awu nkosi yam. ngamaxesha anjalo sihlale Bawo. endlwini kaThixo. Endlwini kaThixo. Bantwana bahle bedinga lithi ilizwe selilwatyuza ngaphandle, selisenza elifuna ukwenza. Bantwana bahle bedinga, kodwa wena uhlale emngqubeni kaThixo. Bantwana bahle bedinga, bathi abantu sebezithetha izinto, bantwana bahle bedinga abafuna ukuzithetha kakade. Bantwana bahle bedinga kukhongotshwa ehambayo Nkosi. Bantwana bahle bedinga emileyo ziyayichamela. Bantwana bahle bedinga bathi bezithetha izinto ngawe. Bantwana bahle bedinga kodwa usuke wena uhlale. Bantwana bahle bedinga ngoba unethemba ukubana uza kulwela uThixo. Bantwana bahle bedinga bathi besihlubula isidima sakho asuke uThixo akambese, ngoba ufumana amaqithiqithi okuhlala endlini kaThixo. Bantwana bahle bedinga ngoba ekuhlaleni endlini kaThixo zikhona izinto ozokuzifumana, zikhona i-benefits zokuthi uzifumane ngokuthi ube lindwendwe endlini kaThixo. Bantwana bahle bedinga zikhona izinto omane uzifumana ungaqondanga. Bantwana bahle bedinga umane usithi hayi mani bendingayideserve le nto, kakade ekuhlaleni kendlini kaThixo sifumana inceba yakhe esingayifanelanga, esingayilweli nokuyilwela, ngoba sihleli endlini kaThixo. Bantwana bahle bedinga siphicotha izinto zikaThixo. Bantwana bahle bedinga likhona ixesha lokubana bantwana bahle bedinga iintlaba zisirhanqe. Bantwana bahle bedinga likhona ixesha lokubana iintlaba zilwala izikhali. Bantwana bahle bedinga uThixo
ujonga ngapha uthi hayi man ayinoba ngubani lona ufuna ukwenza oku kuwe ya abe ubani esondela kuwe babafika kodwa uThixo asuke akugushe wena babafika zisuke inhlaba zicinga bana zigqibile ngawe babafika uvume ingoma uqhawukile umgibe asinda thina babafika ngoba uhleli endlini kaThixo babafika uthi ubana bebegqibele ukuphumusilwa babafika uYesu okanye uThixo asuke izandla zakho azibeke ezantsi basuke bazenzele uYehova akulwele ngoba uYehova osilwele babafika ngamaxesha okuxakwa kwethu usuke ngamanye amathuba uzibone ingangathi amandla ethile kuba uhlele endlini kaThixo asuke uYehova akongezelele amandla ngoba ngumuntu awongezelela amandla lona bawo umuntu oziva into yokuba ngelixesha ubomi bakhe bunzima asizuza nento ethi ubomi buza kuba lula kodwa imfazwe yeza yona izithi xa ifika imfazwe okanye mhlawumbi seyifikile kodwa izithi xa ifika imfazwe ifika ungaphakathi bantwana bahle bakaThixo ngoba ingangathi kulula okanye kuyanyamezeleka fokamngoni ukulwa imfazwe ungaphakathi bantwana bahle bakaThixo ngoba lo mfo uyayimisa into yokuba intshaba ziyeza kona ukuzoku kodwa akabethelwa nangudwe entliziyweni bantwana bahle bakaThixo ngoko bazalwane sifuna ukuthi imfazwe iyeza kodwa izithi xa ifika imfazwe bantwana bahle bakaThixo ifike uhleli kakuhle bantwana bahle bakaThixo ngoba yakufika uphandle imfazwe chitha utyiwe wena imfazwe yakufika ukude noThixo chitha utyiwe wena bantwana bahle bakaThixo ngoba uza kubetha ulale ngophotho umtyholi kunjalo nje nentshaba ezi zakho ziza kuvuyelela ngoba akukho ndawo uhleli kuyo bantwana bahle bakaThixo yeza imfazwe bantwana bahle bakaThixo uxolo mani ngeba ikhona enye indlela ebephucukile ebesinoyibeka ngayo kodwa asiyazi ngoku imfazwe yona iyeza bantwana bahle bakaThixo kodwa sizokuthi elona cebo lokugagana nayo lemfazwe kuhlala noThixo bantwana bahle bakaThixo uyatsho lo mfino yokuba musa ukundishiya Thixo wam ngoba uyayiqonda into yokuba akuba kude uThixo imfazwe iyamgubungela wakhe wam uYesu phezu komnqamlezo kwaba mnyama wabona into yokuba ingangathi uThixo akasekho ebeni ixesha lonke ebehamba esazi uThixo into yokuba uhamba kunye naye ebengazonqeni izinto abethwe nakubethwa ethwele umnqamlezo ahambe kunye nabo bantwana bahle bakaThixo engenasikhalo ewuthwele umnqamlezo wakhe bantwana bahle bakaThixo kodwa akususa uThixo umvekhale sithi eli lamasabakthani bantwana bahle bakaThixo Thixo wam undishiya ngani na bazalwane bam abathandwa inkosi ithi loo nto eyona nto ibuhlungu kukushiywa okanye kukuphuma endlini kaThixo bawo abantu okanye sakungamva uThixo bawo ukuba usecaleni kwethu suka lahle nalo Thixo Nkosi yami. kakade akancedi Thixo ngancedi uThixo ngamanye amathuba xa ifikile imfazwe Nkosi yami siye sifune ukuzilwela Nkosi yami ngamanye amathuba xa mhlawumbi sifana noDavide Nkosi yami sisuke sithi umama noba bandishiya Nkosi yami kodwa akanditholi uYehova Nkosi yami ngoba ngiphumele ngaphandle tata uzaba sisulu ke
sentshaba, uzaba sisulu samakhalanga, Hawu, Nkosi uzaba yami. sisulu zento ezimbi ngoba usukile endlini kaThixo. Bantwana bahle bedinga ngoba uthe wena ngeli xesha lobushushu bemfazwe wafuna ukuphumela ngaphandle. Bantwana bahle bedinga ngoba ngamanye amathuba ibanga ngathi akekho uThixo kanti ukhona uThixo. Ibanga ngathi siyazihambela thina kanti sifunqulwe nguThixo. Sisuke sifune ukuhamba phambi koThixo. Bantwana bahle bedinga sifune bantwana bahle bedinga ukuthetha phambi koThixo. Bantwana bahle bedinga sifune bantwana bahle bedinga ukuzenzela ngokwethu. Isuke inyama itsalele enyameni kanti ngelo xesha siyokweyela eliweni. Bantwana bahle bedinga asukethu uDavide. Bantwana bahle bedinga sobusithelisa ubuso bakho xa uhleli etempileni kaThixo uphicotha indaba ezilungileyo ngamathuba. Bantwana bahle bedinga yongangathi uyamka uThixo kuwe, uyambona ngoku ukubana uyabusithelisa uThixo kuwo ngoba uyamazi xa ehleli nawe uThixo. Amakholwa esingawo namhlanje bantwana bahle bedinga athi nangoku ehleli etempileni kaThixo asuke angamboni uThixo naxa ibusithelisa ubuso bakhe kuwo. Umve umuntu eshumayela pha uthi hayi mani uThixo akekho kulo muntu. Bantwana bahle bedinga wayezigqibele ngoko kwayizolo ekhona uThixo kanti uThixo wabusithelisa kudala ubuso bakhe. Bantwana bahle bedinga ufike amakholwa esenza ngokwesiqhelo kanti uThixo wemkadala wabusithelisa ubuso bakhe. Kanti xa uhleli endlini kaThixo uphicotha indaba ezakhe, uphicotha etempileni yakhe ngoba bantwana bahle bedinga inceba yakhe inhle imiso ngemiso. Umhlambi ukubana ubufunda indumiso 23 namhlanje ayizufana ngomso into uYehova azoyithetha kuwe kakule ndumiso yinye kodwa into kufuneka sihlale endlini kaThixo. Bantwana bahle bedinga ungayifunda le ncwadi. Bantwana bahle bedinga ungazifunda nezinye ezisecaleni ube nolwazi olungaphaya kwabanye abantu. Bantwana bahle bedinga okanye bantwana bahle bedinga ube nolwazi olukhulu kunabanye abantu. Bantwana bahle bedinga bathi abantu xa bezowushumayela okanye xa bezokwenza izinto bazowuconsulta kuwe. Bantwana bahle bedinga kodwa bantwana bahle bedinga xa ungehlelanga bantwana bahle bedinga endlini kaThixo. Bantwana bahle bedinga ibonakala ingangathi lize elo. Bantwana bahle bedinga ufuneka uxele laa mzalwane bantwana bahle bedinga wachithwa ngobusuku uthini ukuthi ukuze ndizalwe ngokutsha. Nangona uDavide umhlambi ebona ingangathi uyathandwa nguThixo ngoba uDavide bantwana bahle bedinga uyayazi okanye bantwana bahle bedinga uyayiqonda ukubana uyathandwa nguThixo ngoba une-track record yokuthandwa nguThixo. Amane erholwa nguThixo ezindaweni, amane uThixo bantwana bahle bedinga ehamba naye kodwa wabona ukuthi ayanelanga loo nto. Bantwana bahle bedinga wangangathi bantwana bahle bedinga uyila mvumi waKwaZulu. Bantwana bahle bedinga amane ehlikela ngezinto zakhe zonke. Bantwana bahle bedinga wabona ukuthi naleyo ayanelanga. Bantwana bahle bedinga amane ungcono ndinikele ngoqobo lwam. Bantwana bahle uzokwenza loo nto uDavide. Bantwana bahle bedinga wabona ukuthi ezinye izinto azibalulekanga kungcono ukuze ndisondele bantwana bahle bedinga ndihlele uYehova afane. Bantwana bahle bedinga nala mzalane bantwana bahle bedinga oyihleli ezinyaweni zikaYesu. Bantwana bahle bedinga bathi okanye wathi umsekwabo ezulazula esenza abantu bahle bedinga wasuke yena wahlala ezinyaweni zakhe. Bantwana bahle bedinga ngoba usondela kuThixo, usondela kuYesu ayilalize. Bantwana bahle bedinga ubayeke bona besenza izinto bantwana bahle bedinga kwalapha etyalikeni ngoba abanye abantu bafuna ukubonakala etyalikeni besenza izinto bafuna ukubonakala. Bantwana bahle bedinga izinto abazinxibileyo kodwa uDavide yena akafuni loo nto, akafuni isihlalo setyalike. Bantwana bahle bedinga ngoba ngamanye amathuba azingenile
Ayalike nikaThixo bantu badinga izinto esifika sifune ukuziphicotha zihlalo ndifuna banguhlalo womama ndifuna banguhlalo wotata ndifuna uhlalo abantu abatsha bantu badinga silibale ukuphicotha izizikaThixo silibale ukuphicotha indaba zikaThixo emani amkuThixo ebantwini ngoba umuntu ujonge onobenani betyalike bantu badinga umhlambi wanguwe namhlanje bantu badinga umhlambi ukubana nguwe osokoliswa zizinto zetyalike namhlanje sizawukengana nawe mama bantu badinga sizawukengana nawe namhlanje lisekhona ithuba lokubana ujike ufune into ibenye ongene kulaa mnyango uzawuguquka bantu badinga usithi uzawufuna into enye bantu badinga awafuna yona sowulapha etyalikeni wenza oku wabamba otya ufuna amawonga ecawe asuka amawonga ecawe akususela kude kuThixo namhlanje sizokucenga badinga sizokucenga namhlanje ukuthi buyela kuThixo bantu badinga yayikhona into eyayikususe ekhaya bantu badinga yayikhona into bantu badinga yayindikhonyokola nesazela yakho bantu badinga uthi umhlambi bawuhleni bantu badinga ngomvulo ingangathi ayisafiki imini yokukhonza kwakho uyosihlanganisana namakhula namhlanje ayisekho loo nto bantu badinga andisazi isizathu sokuba ningabikho bantu badinga kwaye ndisikhathalelanga nosikhathalela bantu badinga kodwa namhlanje sizokuxelela ukuthi akhona amaqithiqithi ahlala uphicothe endlini kaThixo bantu badinga umhlambi unesizathu esibambekayo ukubana uhlale ekambolanga bantu badinga umuntu usithi uzunibeke bantu badinga kodwa sizokuxelela namhlanje uThixo sakuthanda namhlanje bantu badinga abantu mhlambi bangakurejecta bantu badinga kodwa sizokuxelela namhlanje uThixo sakuthanda bantu badinga umhlambi abantu bangakuhleba xa ufika ecaweni uzibona ingangathi awubhilongi kweli hlelo bantu badinga kodwa namhlanje sizokuxelela uThixo ubana usakuthanda awufike bantu badinga ezithetha zonke izinto usuke uvala iindlebe zangaphandle bantu badinga uphicothe indaba zelizwi likaThixo uThixo asisikelele bazalwane uThixo asigcine uThixo asilondoloze ngokuthi basephakadeni amen. Phezulu mama songena kanjani phezulu mama songena kanjani mama songena kanjani mama songena phezulu mama songena kanjani mama thina songena phezulu mama songena
bawo Bawo. masinikele bawo Bawo man, akunayithatha for granted tata into eyenzeke on Sunday tata bengathi ayenzekanga. okay Ilizwi ke lisuka kubaphathi bethu and i-technical into yethu ethi bana masiyiqolise kuni ngokuthi i-episode ya last Sunday ifike late kakhulu, so zizinto ke bezingapha kwamandla abo i-network xa ifuna ke ibe isenza into zayo. So siyaxolisa kakhulu ke bazalwane on behalf of technical wethu, nathi besibawela ukuthi ibe ngala xesha likhulu, kodwa ke izinto ke ezingapha kwamandla ethu esibesendizikhankanyile ke siyabulela ke sibonile ukuthi noko bokundivile kuthiwa abantu babukele kakhulu because mna akho nto ndiyaziyo nge-technology nge-technology akho nto ndiyaziyo, so ndimane ndixelela ubana hayi noko babukele ndivuyeke. Kodwa ke ndivile ubana noko abantu bethu baye babukela, so siyabulela kakhulu ngenkxaso yenu, even though zikhona ii-setbacks ezibakhona, amagingxigingxi ngamane ebakhona, kodwa you keep on nisupporta thini ni-keep on nisupporta ninjalo. So ndiyacela ukuthi nicofe usubscribe abangamcofi ubana ke so ucofile ku-subscribe, sicela ucofe alacala likalike liyacotha mani bazalwane, sicela nicofe ulike kwenzela ukuthi i-content lena siyenzayo iqhubekeke ibheke phambili. Wena ke uyayithanda phofu nayo suka animangathi ukubana uyayithanda. Sicela ukuthi uxelele omnye umuntu engenguwe ukubana icawe yabantu abangacawiyo ngokuthi umsharele le program, umsharele kwi-platform okuzo ze-media ukubana abukele njengakubana ubukele. Nakwindawo ke abahamba kuzo abantu bethu siyanicela ukuthi nichaze ukubana icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ngeSingesihlanu ibheka mhlawumbe kulo mzalwane wakabonani, ngamanye amathuba uyawumane umbhaqa ehamba nam ngamanye amathuba. Bawo masibulele I think ibalulekile ke nalapha nje ukuba sicelele uxolo bazalwane, sicela uxolo bazalwane. Ngamanye amathuba ke izinto ezinje ziyenzeka, sicelela uxolo lwantu bazalwane, kodwa ke ngenxa yesupport yenu ubani support mhlawumbe ke xa abantu benikela bawo sizade sifike kwithuba lokuba singasokolisa nazo i-network, singasokolisa nazo i-network kubekho izinto ezizihambela zona ngexesha lazo. Kodwa ke bazalwane inkxaso yenu ibalulekile kakhulu. Masesivala amehlo ke samkele Fefe lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya oyingcwele bungahlala kuthi sonke, ithi ibuye inkosi izolanda ibandla ngoku naphakade. Amen. Amen, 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 ukuba ubuyile ecaweni lecawa esiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu ebesiyenzele yena lecawa, ngethemba lokuba seyisukile nalanto yokuba khange uye ecaweni. Masibulele kakhulu kumntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enisibukeleni kuzo, sibulele kumntu wonke simameleyo kwindawo zonke enisimamele nikuzo. Masiphinde sidibane kule veki zayo bazalwane ngecawa ngentsimbi yesi-5 kwicawa yabantu abangacawiyo. Ndimsihle Bonani igama lam, bendingami ndedwa bendihamba noAnele kwaMnguni. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthanda zithixothana Babayeni enkosi. Baba yini, baba yini, baba yini.